Thank you. Hari Chanya Gopi Janavara Givalada Hari Chanya Gopi Janavara Givalada Hari Yashodanandana Radhajanana Janna Yashodanandana Radhajanana Janna Yamuna Tira Manachari Yamuna Tira Manachari Jaya Lada Madama Kunjavihari Jaya Lada Madama Kunjavihari Jaya Gopi Janavara Givalada Hari Jaya Gopi Janavara Givalada Hari Yashodanandana Brajajanana Janna Yashodanandana Brajajanana Janna Yamunatira Manachari Yamunatira Banachari Jaya Prabhupada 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 Jaya Prabhupada. Hare Krishna Guru Maharaj. Hare Krishna. Om Jnana Chandasya Jananjana Shalakaya Chaksuramilitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha. Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sajajatam Sahagana Raghunathan Vikram. What's that? Put it in from here. This lemongrass. This is what? Lemongrass. Mungdal. Lemongrass. Huh? Lemongrass. Oh, okay. It's a name. This is name? Yes, no. Got it. Hare Krishna. Okay. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Budale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namani Namaste Saraswati Deve Gaura Bhakti Pracharini Nirvisesha Shunyavadi Paschacha Desa Tarini. Vanchakalpa Turubhyascha Kripa Sindhu Vyevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Hey Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopisha Gopika Kanta Radha Kanta Namostate.
Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priya Namo Mahavarnaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Tuishe Namaha. 今日は通訳を私やります。よろしくお願いします。あれ、はい。ライトが消えた。いや、まあいいや。Sri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Tadati Swapadantikam Jaya Jaya Sri Chaitanya Jaya Nityananda Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Hare Krishna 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 Hare Rama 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 Hare Hare. Okay, Chaitanya Leela. チャイタニアリーダーです。So it's good. I was just reading about Sarvabhauma Bhattacharya. So I thought バタチャーリャについてお話しします。読みます。sometimes devotees ask, how can we preach to Mayavadis or people who are not interested? Sarvabhauma was the biggest Mayavadi, and he also was not interested. He didn't believe that there was an incarnation in Kali Yuga. マヤバーディにどうやってプリーチングしたらいいかという質問があって、それに対して今日はサルバンババタチャーリアのことについてお話をします。He was, the guru of Mayavadis. マヤバーディの最も偉大なグルーです。But Lord Chaitanya charmed him in such an intelligent way. He obviously had a plan. チャイタニアはとても素晴らしい方法で彼を変えたと。調整した。First place, he went to the temple, he ran ahead of the other devotees and went by himself to Puri, to Jagannath temple. サルバモバタチャーリアはジャガナータテンプルに赴いた。Haribol? はい。So he went in the temple by himself and he was going to run towards Lord Jagannath, but he just fell unconscious in trance. チャイタニアは自ら、ジャガナタのお寺に行ったんですが、意識を失ってしまいました。So, it was like he was dead and 死んだようになってしまった。まるで死んだようになってしまいました。Guards in the temple, they thought he's making a disturbance and they were going to beat him and throw him out. この男は、お寺の側の人がみんなを乱してしまうから外に出してしまえと言われた。So it says in the book that it just so happened somehow or other that
Sarvabhauma happened to be there at that time. サルバボマバタチャーリアは、それを罰することはしなかった。And その場にいた。ビディア。of course, we know nothing just happens by chance. This Lord Chaitanya was arranging all this because he wanted Sarvabhauma to become a devotee. すべてのことは偶然に起こったことではなくて、チャイチャニアがサルバボマバタチャーリアを献身者にするための計らいでありました。So Sarvabhauma was, amazed to see such a beautiful young sannyasi. サルバボマバタチャーリアは驚くべき、若いサニヤシでした。And so he stopped the guards. He was very influential there. So he told the guards, no, don't beat him, but で、サルバボマバタチャーリアはそのチャイタニアを叩いたりそういうことはするなと言ったのかな。he could understand it was some kind of a spiritual ecstasy. He could recognize certain things. そこにいた人たちはチャイタニアのその超越的なエクスタシーの兆候が理解できなかった。I'm getting Nitai cut off. I don't know how others are. Huh? はい。 Just 聞 like こえますよ。Nitai, are you in your car somewhere or where? Yeah, my car, in my car. Sounds like you got a bad connection. ああ、 Because it second time it just in the middle of a sentence it just went off. エンジン止めちゃうと暗くなっちゃう。So anyway, he with the help of some other people, he carried Lord Chaitanya to his house nearby. チャイタニアをですね、チャルバボマバタチャーリアの計らいで、チャイタニアを気をつけて近くの家まで運びました。And he saw that he wasn't breathing, so he was very worried, 息をしていないように見えたので、チャルバボマたちはとても心配しました。But he put some cotton fluffy in front of his nose and saw there was a little breath there, so then he felt better. チャルバボマは、チャイタニアの鼻のところに、綿を置いたら綿がちょっと動いたので、息をしてるなと判断しました。Then the other devotees caught up, and when they got into the town, everybody was talking about this young sannyasi who fell unconscious in the temple room. お寺の周りの人たちが、あ側近の人たちが、お寺の中で若いサニヤシが気絶してるっていうことが話題に上っていました。So they all went to the house of Sarvabhauma. で、それらの人々はサルバボマバタチャーリアのその部屋に赴きました。And so they saw Lord Chaitanya. They were very concerned when they saw him just lying there like a dead man, but still they were happy to see him. チャイタニアは横になってて、まるで死んだ人のように横になってたんですが、チャイタニアを見ることでとても喜びました。And they started kirtan. で、その側近の人たちはキルタンを始めました。And then Lord Chaitanya came to life. で、チャイタニアは生き返ったっていうか、また起き上がり、生き返りました。生きてんだよね。
And then, he was fine. Then he said, he said, we'll all go to the temple. He told them to all go to the, で、これで、まあ、これで良かったということで、お寺に行きましょうということだった。戻りましょうと。and then they were talking to Sarvabhauma, then Gopinath Acharya came. He's a devotee from Navadvip also. He's staying in Puri, I think. で、サルバモバタチャーリャ、そしてだから、オピナータチャーリャが、やってきた。And he was the brother-in-law of Sarvabhauma. ゴピナータチャーリャはサルバモバタチャーリャの兄弟です。Like he's the brother of his wife or something like that. まあ、兄弟だった。So, he was talking to Sarvabhauma. Sarvabhauma said, such a young and beautiful sannyasi, he will have a hard time to keep his vows. So, and he was asking first, like, who's his guru and, what sampradaya is he in and everything. まあ、サルバモバタチャーリャはこの若いサニャシのチャイタニャを見て、誰が来るか、どのサンプラダヤに属しているのかを聞きました。So they said his sannyas guru was Keshava Bharati. Sarvabhauma said, okay, so he's in the Bharati Sampradaya. We like his name. He didn't take a sannyasi name. He kept his brahmachari name, Sri Krishna Chaitanya. Sarvabhauma appreciated that humility, but he thought, I can teach him and elevate him to Saraswat Brahman, high-class Brahman. そして、ケシャバ・バリティが、この人の師匠は誰ですか、と聞いて、そして、ケシャバ・バリティ、スワミだと。で、それで、じゃあ、サルバ・バチャーリャが、私が彼に教えてあげようというふうに言いました。Gopinath Acharya said, he's the Supreme Personality of Godhead. He doesn't need anything like that. He's above all that. ゴピナタチャーリャは言いました。彼は思考人格心なので、誰からも教わる必要はありませんよ。So first place, Sarvabhauma said, how can he be the Supreme Lord? Because there's no incarnation in Kali Yuga. Vishnu is called Tri-Yuga, but there's no Kali Yuga incarnation. サルバモバタチャーリャ経典を引用して、この時代で主は化身しないと。ということを言いました。トリヨガといって3時代に現れてこの光ではいないはずだと。And he said, where is the scriptural proof? まあその経典の証明ですよ。Gopinath had a friendly relationship, and he had always been preaching this way to Sarvabhauma, kind of joking with him. ゴピナタチャーリャはサルバボマの親友だったので、冗談とか言いながらいろいろ教えてました。So he said, there's no use quoting scripture to you. You're so puffed up, Mayavadi, you can't understand. But he said, it's in the Mahabharata and the Srimad Bhagavatam. And he quoted the verses. まあ、あなたは、いろんなことを知っている学者かもしれないけど、高慢になって本当にことを知らないと。経典を知っているかもしれないけど、でも、シュリマド・バガバタムやマハバラタにその証明がありますよ。と、ゴピナタチャリアはサルバボマバタチャリアに言いました。Krishna Varnam Twisa Krishna Sango Panga Saparshadam Yagyai Sankirtana Praya Yajanti Hi Sumedasa. That, the incarnation is not black, and he's always surrounded by his associates, and he's always
He's just like Krishna. He's always chanting Krishna. And he does the Sankirtan Yagya. まあ、それで、クリシュナ・バララムという説を言って、で、この時代の化身は黒じゃないよ。で、サンキュータンをしてます。いつも唱えています。いうふうに、 So that's Chaitanya. So, but Sarvabhauma was still doubtful. まあ、チャイタニアというはそういう存在だ。しかし、サルバモバタチャリアはまだ疑っていた。And some of the other devotees, they didn't like to hear Sarvabhauma talking like that. And his followers サルバモバタチャリアは疑っている。 challenging, so they were a little angry. そう、チャレンジしているようだったので、聞きたくなかった。They were kind of insulting, Sarvabhauma. インソルティンっていう何ですかね。サルバモバ But は、 Lord Chaitanya, he's just trying to help. He was saying that I can teach Lord Chaitanya strict, Mayavadi, Vedanta philosophy, and then he'll be very strong to maintain his sannyasi. まあ、サルバモバタチャリアは親心から、私がそのブラマナの質とか、ベダンタの哲学を教えてあげる。そうすれば彼は強くなって、サニヤシを維持できるだろうと考えました。So they didn't like that he thought he could teach Lord Chaitanya anything. But Lord Chaitanya said, no, he's being very kind. He's trying to help me. He's been taking good care of me, and you shouldn't be upset with him. まあ、周りの人たちはそんなことする必要ないんだと言ったんですが、チャイタン自身は、サルバモおじさんはとても親切で、私に教えてくれるんだから、私はそれを学びますよと言いました。The next day, Lord Chaitanya and Sarvabhauma went to the temple together. まあ、次の日、サルバモバタチャリアとチャイタニアはお寺に一緒に行きました。So then Lord Chaitanya agreed to let Sarvabhauma teach him. まあ、サルバボマチャリアの教えをチャイタニアは受け入れました。First was I just go back. The first was he became completely helpless and became dependent on Sarvabhauma. Sarvabhauma took him home and then helped him recover. Then he was feeding him and giving him he arranged a place for him to stay. So Sarvabhauma became very fatherly towards him. まあ、サルバボマタチャリア、チャイタニアのやりとりっていうのは、彼が、チャイタニアが、息が止まったみたいに見えてたので、それをケアしてくれて、連れてってあげて、いろんな配慮をしてくれたと。それで父のような関係を感じていた。Then he agreed to let Sarvabhauma teach him. He still was keeping a very humble position. まあ、そういう意味でも、サルバボマタチャリアの教えを受け入れる体制ができていた。です。非常に謙虚な姿勢を持っていました。So for 7 days, Sarvabhauma was teaching him his idea of Vedanta. サルバボマはベダンタの結論を7日間にわたってチャイタニアに教えました。Shankaracharya. サンカラチャリアの教えです。And Lord Chaitanya just listened. He didn't express anything. He didn't question. He didn't agree. He just sat there, listened. チャイタニアは何の反応もしないでそこでずっと聞いているだけ聞いてました。So finally, Sarvabhauma was saying, what's the matter? Don't you understand this? You don't have any questions? あなたは私の言ったこと分かったのか、何も質問ないのかとサルバボマはチャイタニアに聞きました。So at that time, Sarvabhauma was inquiring from Lord Chaitanya. So then Lord Chaitanya could preach to him. Previously, he never preached to him. He was completely submissive.
まあ、それまでは全然プリーチングをチャイタニアしていなかったんですが、その後で、そのチャイタニアのプリーチングが始まった。So he said, no, he said, the meaning of the Vedanta is completely clear, like sunshine, but your explanations are just like clouds and covering it over and making it impossible to understand it. まあ、チャイタニアは、いや、それは違いますと。あなたの説明、ベダンタの説明の回答は太陽のように明確である。でもあなたがそれを解説すると、雲のようで全てがカバーされて、理解することは不可能になってしまいますよと。Then Sarvabhauma, he was really bewildered. サルバボマはとても当惑しました。No one had ever challenged him before. Everybody had, bowed down, even the biggest sannyasis, to his explanations. まあ、サルバボマはとても有名だったので、誰も彼に挑戦する人はいなかったし、大きなサニヤシでさえ彼にオベイセンスをしていた人物だったわけです。So he said, so what is your explanation? じゃあ、あなたのその解説はどういうもんですかと、サルバボマはチャイタニアに聞きました。So then Lord Chaitanya started explaining, according to Srimad Bhagavatam. で、チャイタニアは分かりましたと、シリマダ・バガバタも解説を始めました。Srimad Bhagavatam is the authorized explanation. シリマダ・バガバタがすべての結論の説明書です。Written by Vyasadeva himself, the same author. はい、excuse me? Vyasadeva wrote the Brahma Sutra and he also wrote the Bhagavatam. ベダンタスータルを解説して、そしてシュリマダ・バガバタムが出来上がった解説書として。So then Sarvabhauma said, can you explain the Atmarama verse? タラババンは聞きました。アトマラーマの説を説明してもらえますか？ So Lord Chaitanya said, I don't really know very much. So let's hear what you can say, and then maybe I'll get some inspiration. I'll get some idea. 私はよくわかりませんので、先生、あなたが先に解説してくださいとお願いしました。So, Sarvabhauma gave his explanation, the Atmarama verse, 9 different interpretations. タラババタチャーレはアトマラーマの説を9つの種類の解説で説明しました。And then Lord Chaitanya said, okay, now I'll see what I can say. チャイタニアは、ありがとう。わかりました。では私から言わせていただきます。So Lord Chaitanya explained it in, I think, 18 different. 18通り 18? チャイタニアは18通りに解説しました。And Sarvabhauma, when he explained it in 9 ways, no one else in the world could do that. That was way beyond anyone's ability. サルバムは9つに解説したわけで、誰もそれ以上の学識を持っている人はいなかった。And when he heard Lord Chaitanya give it in 18 different ways, he was stunned and he realized this has to be the Supreme Lord. No one else could do this. チャイタニアはそれ以外の説明の方法で18通りも説明したので、サルバムバタチャリアはこの人は、至上真理、絶対真理の人だと感じた。And Sarvabhauma completely changed and became a devotee of Lord Chaitanya and a fanatic Vaishnava.
で、サラバボ shocked マ everyone. はもう全く態度が変わって献身者になって力強い献身者となりました。So that's, that's how we can preach to these Mayavadis and people who aren't interested. You have to slowly somehow get through them. That's why we just ask people can you help me? But like my Jayananda, whenever anybody came to temple, he'd just say, oh, I'm so glad you're here. Could you please help me? And then when they just do some small thing, hand me the hammer, the wrench, and then oh, you're so good at that. Thank you very much. Engage them in service. こうやってプリチングするとマヤバーディとかですね。まあ、その、ジャヤナンダ・プラブは、お寺の中じゃなくて、外で仕事をしていました。それで、人が通ると、助けてもらえますかと。で、この、道具で、トンカチで、釘を叩いてもらいたいんですが、小さな報酬をあげた。で、それができた。とても上手ですね。まあ、こういうふうに、することが望まれます。So he was very submissive and humble with Sarvabhauma, and then finally Sarvabhauma listened to him. It's a reciprocation. まあ、とても謙虚になったサルバモーバタチャレは、最終的にチャイタニアの教えを聞くようになった。It's a good lesson. まあ、素晴らしい、レッスンです。勉強になります。Then Lord Chaitanya's Leela. Of course, Lord Chaitanya, まあ、チャイタニアリラーですね。there's so much unlimited pastimes, trying to think of them. 無限の遊戯の一つです。I think last week I was talking about the Rath Yatra, so that was every year. まあ、ラトヤトラ、まあ、毎年やってるわけですが、There was one young boy that used to come and visit Lord Chaitanya every day. まあ、若い人がチャイタニアのところに毎日赴いて訪ねていました。And Lord Chaitanya liked him very much, and they would associate every day. まあ、チャイタニアはとてもその子に好意的で毎日やってました。But this Damodar Pandit, he didn't like that. しかしそのことをダマダラ・パンディットさんは好きではなかった。He was afraid Lord Chaitanya would be criticized. チャイタニアがこのことを聞くことをとても恐れていた。And Lord Chaitanya, he told Lord Chaitanya, and Lord Chaitanya didn't appreciate that. チャイタニアはそのパンディットに、いや、私はとてもその子を好んでいますよと言いました。And he said, what's wrong? He's a nice boy. He's a young boy. He's just visiting me. 私は若い子はとてもいい子なの。どこが問題なのかと聞いた。He said, he has one, he's a son of a young widow woman. ウィドウって何ですか？ Unmarried, the husband died. 彼のお母さんのお父さんの夫、だからお父さんはもう亡くなっているんです。未亡人で And す。 he's, this woman is very nice and very austere and chaste, but she has one defect. She's a very beautiful young lady.
で、彼女はとても優しくて、姿勢があって、とても美しい女性だった。でも一つの結果がありました。一つの結果がありました。それが未亡人。Very beautiful young woman. And people will criticize you. You know, you're somehow trying to attract this woman. まあ、その女お母さん。美しいっていうことが欠陥だったの。だから若い美しい奥さんをもらったと言って非難されたのです。うん、ありがとう。Anyway, Lord Chaitanya, he finally said, Damodar Pandit, you know, you're so strict, you can even criticize me. まあ、チェイタン言いました。ダモダラパンディット、あなたはとても厳格です。私を批判することもできる。And he said, I want to send you to Navadvip, you're the only one. And you can tell all the devotees, you know, about what I'm doing here, because they want to あなた know. はナバビープに行って、私がここで何をしているか、そのナバビープの人々に話してください。とチャイタンには言いました。So, and he said, you tell my mother that I'm coming myself and eating her offerings because she gets confused and, you know, she makes an offering on the altar, and when she comes to pick up the plates, there's nothing there, and she doesn't know what happened. So tell her that I'm actually coming every time and eating it. でダモダラパンディットよ、あなたは私のお母さんに会って説明してほしいんですけど、お母さんが私のために捧げた料理を私は本当に食べに行って、それでプレートの上にも料理がなくなったんだ。そのことをお母さんに説明してくださいと言いました。Nitai, fix your camera so we can see your whole face. Yeah. Yeah, a little more. Then you should have a holder for your phone on the car anyway. Then you can aim it really nicely. Then stick on the window thing and hang from somewhere. So Sachimata would make an offering, and then when she went in to get it, you know, off the altar, there was nothing on the plates. So she was thinking maybe a dog or a monkey came and ate everything. サチマタは、チャイタニアの、じゃない、ディーティに食べ物を捧げたわけで、それがなくなってしまった。だからサチマタは、猫か犬か動物が食べたのかもしれないと考えていました。And or she thought, maybe I forgot and I just offered empty plates. She was confused. 多分私は本当は捧げるために上に乗っけなかったのかもしれないと言いながら混乱していました。So she would do it again. で、また捧げました。So Lord Chaitanya knew, so he told him to tell her, you know, that チャイタニアはその状況のことをよく知っていたので、ね、そのことをちゃんと説明してくださいとダモダラパンディットに言ったんです。Anyway, that was his mercy on her. まあ彼女に対する慈悲です。So that was another pastime. Then the king, Parataparudra, he was a real devotee, and especially after Sarvabhauma, who was the king's guru, まあプラタパルドラオはもう本当に素晴らしい献身者としての王様だった。became a devotee.
then he became so much attracted to Lord Chaitanya, he was desperate to meet him. まあ、デボティになっプラタバラダローはとても献身者になってチャイタニアに魅了されていました。And he was begging to meet Lord Chaitanya, and all the devotees were going to Lord Chaitanya and saying, this king is such a great devotee and he wants to meet you. まあ、プラタバラダローはそのチャイタニアの献身者たちにチャイタニアとても会いたいよと言ったので、その献身者たちはチャイタニアにそのプラタパラダローがどれほど素晴らしい献身者かを伝えました。And he said, I won't meet a king. で、チャイタニアは、私は王様に会いたいと。And they were begging that this king is a great devotee and he's going crazy, and if he can't meet you, he's going to just become a mendicant. メンデカンって何でしょう。王様はとてもチャイタニアに会いたいと、言いました。And he refused. So the devotees were trying to think of some way, to convince Lord Chaitanya, especially Lord Nityananda. 最初拒否したんですね。さっき逆だったらごめんなさい。チャイタニアは王様だからその人に会うっていうことは拒否しました。でも、チャイタニアのデボティはなんとか王様が熱意があるので、チャイタニアに会えるように、なんとかしようとしていました。So Nityananda finally got the idea. Lord Chaitanya would give a piece of his prasadam cloth to the king, and the king could worship that. It's non different than Lord Chaitanya. So the king was very happy with that. で、そのプラサーラの時に近くに行けるようにしてくれるアレンジをして、そして王様はとてもそれを喜んだ。Then Lord Chaitanya saw the Rath Yatra, and he saw the king sweeping the street in front of the cart. まあ、チャイタニアはその後ラタヤタラに赴いてその様子を見ていたら、王様はそのカートの前をほうきでゴミを吐いていました。And he was so impressed by the king's humility that he decided to agree to meet him, kind of. He got チャイタニアはその王様の吐いてる姿を見て、吐いてるってほうきで吐いてる姿を見て、その謙虚さにとても打たれて、まあ、王様だったら会いましょうという話になった。But he wasn't ready to just publicly meet him exactly. まあ、しかし、その会うという、アレンジはまだなされてなかった。出ますか？ So the devotees were still scheming. スキーミングって何でしょうか？わかりません。And so they got an idea. まあ、デボティは考えて、なんかアイデアを考えました。I think it was basically Lord Nityananda's idea. まあ、それは基本的にはニッチャーナンダのアイデアでした。He said, during the Rath Yatra, Lord Chaitanya will be dancing a lot and, まあ、ラタヤタやれば、チャイタニアはとてもいっぱい踊るでしょう。And the cart stops at one point, and there's a big
garden there. あ Really カ big ー one. カートはあるところでこう動かなくなると。 He said, so he'll take rest in that garden. そこのところで、チャイタニアはお休み、ちょっと休憩する。And then you go, the king, you go there dressed as an ordinary, Vaishnava gentleman, not as a king, and you find Lord Chaitanya and you start massaging his feet because he'll be taking rest. まあですからそこに王様が服を変えて普通の人のバイシナバ姿を持ってチャイタニアのところに行ってチャイタニアがお休みになっているところで足を揉んでください。So the king did that. He was very happy. And he King said, wa- you recite that Srimad Bhagavatam, the prayers from the 10th canto, the Gopi Gita. チャイタ王様はとても喜んでそれを実行しました。そしてシュリマダバーガバタム10巻のゴピギターの歌を王様は歌ったんですか。 So he was doing that. まあそれを実行した。 And massaging Lord Chaitanya's and reciting these prayers. チャイタニアは足を揉みながら、そのような祈りを捧げました。 And he got to this verse, Tavakatamritam tapta jivanam, that this Krishna Kata is the best thing for the jivas who are suffering in this material world. タバカタなんとかの歌の歌います。それはクリシュナカタは、ジーバーのこの危険な環境から自由にするのは最高である。のための最高のものである。 So I want to find the whole verse. Tavakatamrikam tapta jivanam. Anyway, that it's recited by the great sages and, in Tapta Jivanam, Srimad Atatam. Then the end is Bhuvi Grananti Te. Bhuvi Grananti Te. Buddhida Janaha. That means anyone who spreads this Krishna Kata, this Katamritam, is the most merciful, the most wonderful. まあ、この説は、このクリシュナカタを人々に伝える人はとても素晴らしくて、素晴らしいことになります。驚くべきことです。And when Lord Chaitanya heard that, he stood up and he grabbed the king and he picked him up and he was dancing with him and holding him, hugging him and dancing around and saying, you are Burida, you are Burida, you are Burida, you are the most merciful, you are the most merciful. Go on chanting, go on chanting. チャイタニアマープラブは、そのサルバムバタチャリア、なかったっけ、王様を、ブラタバラダ王だっけ、ね、抱いて、とても喜んで、抱いてぐるぐる回って、ブリダブリダと言って、あなたは最も慈悲深い人だ。踊りましょう、踊りましょう。Obviously, Lord Chaitanya, he knows everything, so he knew this was the king, but he acted like he didn't know who he was. まあ、チャイタニアは何でも知ってるわけですが、まあでもこの遊戯では王様のことを知らないかのような態度をとっていました。And then the king was, in ecstasy. まあ、王はとても歓喜に満ちていた。Before that, during the Rath Yatra,
Lord Chaitanya was dancing in ecstasy and he bumped into the king. He gave him mercy like that. まあ、以前は、ですから、ラタヤトラでチャイタニアはダンスや踊ったり歌ったりしながら、その後で王様を祝福したんですね。Or maybe it was he fell down and, the king picked him up. Anyway, he was giving the mercy. まあ、 But 多 he 分 made the king feel great anxiety to want to meet Krishna. And if we want to really know Krishna, we have to feel that kind of anxiety. When will I be able to chant the holy name? When will I go out in a humble state of mind and love all the devotees? And when will I preach the glories of the holy name? And why doesn't Lord Chaitanya bless me? This is desperate. He has to be there crying for Krishna. まあ、このパルタファラダ王がそうなように、チャイタニアは私に慈悲を与えてくれるんだろうかという心配をすると、我々もそういうふうに、そういう意味の心配をすると、聖なる皆を唱えるときに、どうか私に慈悲を与えてください。で、それを心配する。So that's two leelas, both quite wonderful. まあ、二つの例は両方とも、まあ、素晴らしい、ワンダフルです。So this, how Lord Chaitanya, this technique he used, with Sarvabhauma to just, become dependent on Sarvabhauma, needing him. So like we do that, we just ask people, oh, how do I get to this place? How do I get to that place? Make friends with them. And then we can, after they like us and they do some service, then we can offer them a book. まあ、サルバムはバタチャーリャの技術ですね。それは、まあ、会うことによって、友人関係をとって、そしてその次に奉仕を差し上げると。そういうことで人は変わっていく。Just engage them in service somehow or other. まあ、なんとかしてその人に、奉仕に携わるようにする。Devotees go to these big music festivals and, they're cooking and they just ask all the hippies to help us and they're very happy to cut vegetables and help. And then they become devotees, from engaging in service. まあ、ですと、例えば音楽のお祭りにデボーティがプリチングと、でそこで料理を作って配る。まあ、そこにいた人たちに助けてください。で、そして奉仕が始まって献身者になる。So that's about it for today. If you have any questions, the ocean of Lord Chaitanya's Leelas are, of course, unlimited. まあ、 And チャイ how タ the ニ devotees, compassionate, the devotees, they schemed and thought, Nityananda, everybody, how to get this devotee to meet Lord Chaitanya. They were so compassionate. They saw he so much wanted to meet the Lord. He was such and Lord Chaitanya was saying, I'll never meet a king because people will criticize me that I'm just trying to get money and live luxuriously. Because some sannyasis would do that. They just become the guru of the king and they can live in the palace, and live very often. まあ、こういうふうにニチャナンダがしたようにチャイタニアどうやって表せるかということで、こういういろんなテクニックを使うと。サルバボマタチャーリャは王様だったので、お金持ちだったので、サニャシーはそれ近づかないわけですが、でもそういう人に近づいて献身者にさせた。Okay, so any comment or question? 質問とかコメントをどうぞ。すいません。So, the Mahatma is asking, the story you're talking about now is after Lord Chaitanya showed him the Sabhuja form. No, he showed that to Sarvabhauma. After
after he showed Radha and Krishna to Sarvabhauma. The Sadbhuji showed to Lord Nityananda and I don't know who else, not to the king. ああ、ああ、OK。今聞いたのは、今話してらっしゃったのは、チャイタニアがサブージャって言われる、6本の腕の、チャイタニアと、クリシュナとラーマの、姿を見せた後ですかって言ったんですけど、いや、それは、王に見せた王に見せたんじゃないって。サルモンマタチャリに見せたね。アルファコーマバタチャリアに見せた後の話を今してるね。ラテヤトラの話。今のはプラティパの王様だから違う。サルバボーマはもうそれを見た後ね。So this thing was after Chaitanya showed Sarvamodacharya the Sabhuja. Right? Sorry, a little bit confusing. ですかね、二体さん。わかんない。今話したのはプラティパダラ王様の話ですよね。そうです。そうです。それはだから、サブージャのお姿を見せたのはサラウマダチャーリアに見せたんですよね。そうそう、こっちと違いますよね。ですよね。だから、これは話はもう、サラウマダチャーリアがディボーティになった後かな。そうですかね。よく前後感。すいません。あれ切れちゃったかな、マラジ。つながった。いや、違うと思います。Okay, thank you, Guru Maharaj. Yeah. After the whole conversation with Sarvabhauma, then I think he showed that he's Radha and Krishna. だからサルママタチャーリアにいろんな話をした後で、まず、ラーダクリシュナのお姿をまずお見せになった。いや、シリマダバガバタムで、ピクチャーを I see。うん。ね、あるよね。チャイタニア以前にしてさ、で、あんまり負けた感じになってたんだよね。でも、プライドがあったから何も言わないで、それは寝たんだけど、心の中ですごい自分に対して嫌な気持ちを。そういう時にサッドゥージャとして現れた。Hey, any other comments? コメント、どうぞ。It's so nice to hear from Chaitanya Chaitamrita before we go to bed, because we can imagine, we can think about the Chaitanya and then we go to sleep. It's very auspicious, it's nice at the end of the day. Thank you very much. 一日のね、夜の最後にね、そのチャイタミタのお話を聞くのはすごく素敵ですね。いろんなサラマタチャイナのことを思ってチャイタニアがおっしゃったこととか思い浮かべながら、想像しながら寝られる。一日の終わりを締めくくれるっていうのはいいなと思います。Thank you very much. ありがとうございました。Yeah, I'm very impressing devotee that went music festival, then the cooking.
And can you help cook? So for general people, they are very happy to help. Yeah, That's they the- love to do some. Everybody wants to do some service. Yeah, So natural. like the temple, we try to help engage people. You know, Yeah. まあ、人 cutting 々 vegetables, not cooking, but cutting vegetables, cleaning up. So we have to guide them, but they're really happy to do something. And those are the ones that will become good devotees, the ones who want to do service. まあ、だから No, そ I の just, okay, go ahead. まあ、プリーチングの時に、まあ、さっきお話していただいた、音楽のお祭り、まあ、僕も言ってましたけど、で、そこで料理を作って配るという、そういう奉仕だって。で、その時に、その料理を手伝ってもらうということで、野菜切ったり、掃除したりと。で、そういうことでいいデボーティーになったし、そういうことがよくありました。いや、ナチュラル。それでグルマハジがおっしゃったのはそうだと。誰しもが何か奉仕をしたい。だから、例えば料理をするとこまでいかなくても、お野菜を切ったり、あと片付けたり、掃除をしたり、何らかの奉仕を配らなきゃいけない。それを、どのようにしてみんなにその奉仕させてあげるか。それがすごい大事なことで、で、いろんな人に奉仕をさせてあげる、それを配る人っていうのは、もうクリシュナが何よりもすごく喜ばれる。だから、初めにおっしゃってた、ジャイナンダさん、有名なロスかなアメリカのジャイナンダさんの話が出たと思いますが。Just like if you're going up the stairs, when like Gita used to have so many books, the boys were so happy to help her carry the books. They get so much benefit. まあ、例えばギターマタジが、本配り行くと。 So で、 I 男の子がそれをとても楽しく本運びをしてあげると。そして慈悲をもらいます。So this verse that Lord Chaitanya especially liked, it's the Srimad Bhagavatam, 10th canto, 31:9. Tavakatam ritam tapta jivanam kavibir editam Srimad Atatam Shravamamangalam Kavibir editam kalma shapaham Shabanam mangalam Srimad Atatam Bhuvigrinanteye Bodhidajanaha Tavakatamritam Tapta Jivanam Kavibir Editam Kalma Shapaham Shravana Mangalam Srimad Atatam Bhuvigrinanteye Bodhidajanaha. The nectar of your words and the descriptions of your activities are the life and soul of those who are suffering in the material world. まあ、この釣り場の、どうぞ。would you let me know which text again? 10:31:9. Count the third. 10巻の31の9。Sanju HGQ. はいはいはい。Yes, thank you. Got it? The nectar of your words and descriptions of your activities are the life and soul of those suffering in the material world. この見方はい。シーマラーダム10巻の31の9節です。ちょっと待ってくださいね。You're going to read it? はい。あなたの言葉のその甘露と、それからあなたのご活動を述べること、それの話、それはこの物質世界で苦しんでいる人々の
命であり、魂である。で、博学な賢者が伝えるこれらの語りは、人間の罪深い罪深い、リアクション、反動を根絶し、で、それを聞く人に幸運を与えます。で、これらのことを語ることは、世界中に、広められ、そして、精神的な力に満ちています。確かに、神のメッセージを広める人たちは最も寛大、最も素晴らしい寛大な方です。These narrations transmitted by learned sages eradicate one's sinful reactions and bestow good fortune upon whoever hears them. These narrations are broadcast all over the world and are filled with spiritual power. Certainly those who spread the message of Godhead are the most munificent. これが今言いましたね。彼らの話は世界中に広められ、そして、精神的な力に満ちています。確かにこの神のメッセージを広める人たちというのは最も偉大な寛大な方々です。So that's an important verse. とても大切な説です。So everybody learn that verse. That'll be if you learn that verse, you'll perfect your Purushottam Mass. まあみんな誰もがこの説を学ぶ人は、プルショッタママンスで特別な恩恵が得られます。あと訳して貼っておきます。ありがとうございます。All right. Any other comment or question? 他にありますか？Dandavat Pranam, Guru Maharaj. Yeah, what? Guru Maharaj, why Chaitanya Charitamrita is called the postgraduate of Bhakti Yoga, Bhakti devotion? Why it has been given more? It actually gives it, the topmost intimate understanding of everything. Lord Chaitanya's pastimes are, beyond the Vedas even. 質問はなぜそのチャイタンチャリタムリタは究極の経典かということですか？ And that but that doesn't mean that someone can't read it right from the beginning either. That's the mystery. まあこのチャイタンチャリタムリタはこのすべてのベーダーをまた超えている、チャイタンニャのリラというのはもうこの世界を超えたベーダーを超えた知識です。まあかといって初めての人がすぐ読む本というわけではない。But generally for, how you call it, regular, steady, study, we read first the Bhagavad Gita, then Bhagavatam, and then Chaitanya Charitamrita. But Chaitanya Charitamrita, Lord Chaitanya is constantly preaching from the Bhagavatam.
So you learn Bhagavatam from that also. まあ普通はまあ、バガバタギーター、それからシリマダバガバタムで CC のなりますが、チャイタニアリーダーの中では、チャイタニアがバガバタムを説いているので、チャイタニア読むとバガバタムを学べます。Okay. That's my opinion. Thank you very much, Guru Maharaj. But, you know, it's like we say that gopis are the superior. There's so many devotees, but then another place it says you shouldn't think that one devotee is superior to another one, you know, just because of their position in society or something. So, you know, it's a transcendental mystery. まあ、ゴピが最高だと普通言うわけですが、まあ、献身者というのは、まあ、ある人よりもこの人が高いというふうには表現しないと。まあ、これはスピリチュアルなミステリーになります。だから何かポジションで決めることではないと。Okay. よろしいでしょうか。But Guru Maharaj, a devotee should never think like that he's better than another devotee. It's an inner feeling or what? You know, we shouldn't try to rank devotees, you know, especially thinking, you know, that because that's putting ourselves in like a superior position. It's one reason. まあ、デボティはいつも比較するんではなくて、自分よりも他の人の方が高いと、こういうふうに見る。Krishna sees all devotees equally. It means you don't think that due to someone's gotra or someone's, ashram, that one is superior to another. But at the same time, we respect devotees. You know, we have some understanding of, you know, discriminating between, you know, surrendered devotees and unsurrendered, but at the same time, you know, we see everyone, they're on the path. Krishna sees everyone equally. According to, just because someone is new or someone is a householder, it doesn't mean he's inferior to a brahmachari or a sannyasi. That kind of discrimination is wrong. We can judge according to how much service someone does and what is their service attitude. まず、クリシュナはすべての献身者を平等に見るという側面もあるので、それを実行すると同時に、まあ、そこに違いがあったり、その立場に応じてリスペクトすることは必要です。で、まあ、大事なことはいかに献身奉仕に携わっているか。最後忘れました。違いもね。No, I just saw the movie of yesterday, I guess, at the temple, the Sunday program. Yeah, Sunday program. And Harinama. So many young Indian men there. So many young Indians were dancing in the kirtan. Yeah. まあ、たくさん若いインドの人が踊ったり歌ったりしてましたね。Vishwambar was playing mridanga. Yeah, Vishwambar joined. Is Vishwambar bringing those boys? Or? Someone is, I don't know, but he have many associations. He have many associations, young boy. Yeah, well, we got to make sure some of them become serious devotees. You know, we can't. I see that. I saw a few movies of Kavichandra, and she's with what's his name that lives upstairs for Harinam. Yeah. Yogi.
Vinayak Sometimes Yogi. yogi and sometimes both Vinayak. of them. Vinayak playing mridanga, chanting. もう一人ね、もう一人背の大きい子、名前忘れた。アチュータの友達、20歳の子で。 Ishan. イシャン、イシャン。マラジ、イシャン。イシャン So, we have to really pray that these people can become surrendered and initiated. まあ、 Guru 彼ら、 Most of them are related from India's ISKCON temples. They have come to work in IT in Japan. So they are from already, some of them are staying in ashram. So they are very well connected with the temples in India, ISKCON temples in India, Maharaj. 4 or 5 of them, Maharaj. So we got to engage them, keep them, Yes, get them Guru. advanced. Yeah. Okay. Thank you all very much. ありがとうございました。 Hare Krishna. ハレクリシュナ。 Harinam Sankirtan ki jai. はい。 Transcendental Book Distribution ki jai. Hare Transcendental Book Translation ki jai. はい。 Transcendental Publication ki jai. Everybody pray for it. I want to have the whole Bhagavatam in Japanese before I leave this body, which could, No, who this is not- knows. Guru Maharaj, next Sunday is a Kirtan Mela. Ishwari and Techam Kishori, young ones are working hard. It's a long one, right? 10 hours. Yeah. Thank you Thank you very much. very, very much. By your mercy. Thank you. 私がこれ去る前に、バガ Hare バタンが Krishna, 立ち上がりますよう Hare に。 Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, あーまあ Hare Hare. Hare Krishna. イズホリネスカビチャンダラマハラジキー。 Yeah. はい。じゃあ、ありがとうございました。さっきの説、スカイプの時に貼り付けておきました。 10の31の9。よろしくお願いします。はい、10の31の9、訳して貼り付けておきました。ありがとうございます。クリシュナー。すいません、気がつくともう終わりかけに入ってきてしまいました。パパスミさんどうですか、目は。いや、目は、全然、大丈夫ちゃんと治ってるんですけど、なんか、うんバランスが取れてないからか、うん多分、今までと違うから、で、メガネかけられないんですよね。片一方違う。2ヶ月ぐらい視力が追いつかないっていうから、別に目はもう治ってるんですけど、ちゃんとなってるんですけど、なんかこう、気分が悪いんですよ。 2ヶ月もかかるんだ。なんかわかんないですけど、まあ明日お医者さん行くんでもう一回聞いてみようと思って、悪いわけじゃないんですけど、どうも、なんだか何を見ていいのかよくわかんなくて。脳が微調整するのに時間か多分かる。三半期間がだと思います。気持ち悪いんだ。大丈夫です。だから、手術自体は大丈夫。そう右と左がアンバランスだからなんですね。それだけです。はい。片っぽだけしかしてないので。大事にしてください。片方だけでいいのね。今は片方しかできないんで。あ、そうなんだなん。か、はい。なんかメガネ作ってなんとかなりします。大ありが事にとうございます。はい、クリシュナ。